Pamiarsa, pemerintah Kota Denpasar mapikayunan antuk ngelola Pelabuhan Sanur sane rauhe mangkin kantun makekolah olih pemerintah irika. Tetujonnyane antuk nees kemacetan ring wewidangan wisata Sanur. Kaketut saking Kantor Berita Antara, Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jayangkara maosang, yening Pelabuhan Sanur sampun kasukserahang majeng Pemkot Denpasar, karencanayang pelayanan Pelabuhan Sanur kalimbakang dados kalih genah, inggih punika Mertasari saha Matahari Terbit. Ngenenin indik pangarsan pengelolaan Pelabuhan Sanur inucap, paiketan dane sampun matemu sareng Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Galai Lintang, tur kantos mangkin kantun ngantosang putusan saking pemerintah pusat. Manut Jayanegara, anutin regulasi Pelabuhan Sanur sane rumasuk ring pelabuhan pengumpan lokal naenin kasukserahang majeng pemerintah kota. Yening pengelolaannyane sampun kasukserahang majeng Pemkot Denpasar, karencanayang Pelabuhan Sanur pacang kalimbakang. Dane maosang, paiketan dane nenten ja nguberin antuk molihang keuntungan, nanging pelayanan penyeberangan miwah nees kemacetan. Pemerintah Kota Denpasar naenin matemu sareng Menhub tur mastikayang sayaga ngelola Pelabuhan Sanur. Sadurungnyane, Kepala Dinas Perhubungan Kota Denpasar I Ketut Sriawan maosang, audiensi sareng Menteri Perhubungan kamargiang antuk nunas pawarah ring proses persiapan pengalihan personel, peralatan, pembinaan, dan dokumen P3D Pelabuhan Sanur ke pemerintah Kota Denpasar. Manut dane, ring sajeroning puputnyane P3D Pelabuhan Sanur ke Kota Denpasar, penataan kawasan terintegrasi sida kamargiang. Indike inucap rumasuk kemacetan lalu lintas saha nincapang kenyamanan wisata ring wilayah Sanur antuk sinarengan ngwetuang keselamatan pelayaran ring Pelabuhan Sanur. Bali Post nguningayang.